Rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Salatan taftahu lana biha abwabar ridha taysir wa tughliqu biha anna abwabasy syarri wa ta'sir wa takunu lana biha waliya wa nasira. Anta waliyuna maulana ni'mal maula wa ni'man nasir. Salatan taj'aluna biha minal maqbulin wa tu'iduna biha minal makhdhulin. Allahumma iftah lana abwaaba hikmatik wansur alaina khazaina rahmatik ya dzal jalali wal ikram. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, malam hari ini Allah masih memberikan kesempatan, kelonggaran waktu serta kepastian kembali di hari Rabu malam Kamis yang kedua dan keempat kita kembali diberi istiqomah mengikuti kelanjutan kajian kitab Syarah Hikam Asy-Syarqawi Al-Khalwati Asy-Syafi'i radhiyallahu an yang diadakan oleh segenap pengurus takmir Masjid Al-Islah di Jalan Raya Kenjeran Surabaya. Semoga pertemuan kita pada malam hari ini di tempat yang diberkahi, dalam kegiatan yang mulia dan dicintai oleh Allah lewat kajian ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan malam ini diiringi Allah mengampuni dosa-dosa kita, juga dosa guru-guru kita, kedua orang tua kita, keluarga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga kita, kenalan kita, dan siapa saja yang mempunyai hak dengan kita yang seiman, baik yang masih hidup lebih-lebih yang telah meninggal dunia. Amin Allahumma amin. Dan semoga lewat kajian pada malam hari ini Allah juga memberikan kepada kita tambahan ilmu yang bermanfaat dan barokah, diberikan rezeki yang halal dan barokah, diberikan keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, diberikan keturunan-keturunan yang soleh dan solehah, diberikan pemimpin-pemimpin yang baik, adil, bijak, cinta dan sayang kepada rakyatnya. Negeri kita, negeri Indonesia yang sangat-sangat kita cintai, lebih-lebih kota Surabaya, semoga selalu dijaga dan dilindungi oleh Allah. Jadikan negeri dan kota yang aman, tenang, tentram, serta rakyat dan warganya makmur dan sejahtera. Yang paling penting, mudah-mudahan akhir umur kita semua diberikan oleh Allah kematian dengan kematian husnul khatimah, dengan lantunan kalimah la ilaha illallah, la Rasulullah alaihi salam. Amin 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 ya Allah ya rabbal alamin. 51. Bismillahirrahmanirrahim. Alal ma'alif wal musannifu rahimallah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi wa bi darajatihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Idfin wujudaka fi ardil khumuli fama nabata mimma lam yudfan la yatimmu nabatu. Idfin mendemno sira, tanamlah dirimu wujudaka ing wujud sira
Sembunyikan eksistensimu, sembunyikan keberadaan kamu. Jangan kamu tampakkan. Fi ardil humuli, ing dalem bumi khumul, ketidakmasyhuran, ketidaknampakan, ketidakterkenalan, ketidaktenaran. Di murid salik sair iku aja seneng ngetok wong. Kalau ini pembahasan tentang ikhlas, salah satu tips-tips agar amal kita, ibadah kita bisa bersih alias bisa ikhlas, berusahalah kamu menyembunyikan semua amalia kamu dari pandangan makhluk. Begitu juga siapapun yang ingin dalam perjalanan suluknya sampai kepada Allah, ia harus berusaha terus menanam dirinya, menyembunyikan dirinya dari dikenal oleh orang, dari tenar, masyhur, dikenal, populer, alias ojo seneng seandainya kamu sudah sembunyi. Kamu tidak ingin dikenal, tidak ingin tenar, tidak ingin masyhur, tidak ingin populer, tapi orang tahu. Di mana caranya supaya aman? Tumbuhkan dalam hatimu rasa tidak senang dengan ketenar, tidak merasa senang. Jadi murid itu ojo seneng dikenal. Umpama dikenal wong susah. Jangan terkadang merasa berat nggih, anjene awak dhewe. Kudune kaya ngono lho, niki sing ngrusak. Andai kan dikenal sama orang, padahal sampean ndak niat, ndak ingin agar dikenal orang, tapi ke orang tak tahu lewat lesan-lesan makhluk. Nah, gimana? Kamu jangan merasa senang dan jangan merasa layak untuk mendapatkan ketenar. Ingat, tenar itu bisa menjadi batu sandungan. Populer, masyhur, itu bisa menjadi tipu daya kita dalam menggapai ridha Allah Subhanahu wa taala. Karena di situ akan tumbuh benih-benih merasa bangga. Tumbuh perasaan lebih baik daripada orang. Ini akibat dari tenar. Dari ketenaran itu akan muncul sifat-sifat yang bisa membuat perjalanan suluk kamu itu terhenti. Yaitu seperti ingin dilihat orang, akan penuh pura-puraan, tidak asli tapi sing akeh kepalsuan, sing akeh ngetok-ngetokno wong, digawe-gawe, tidak orsinil. Itu kalau sudah dikenal, karena tampil di hadapan orang, gayanya dijaga, ucapannya dijaga. Lah ini yang bisa merusak amal, padahal amal yang disukai sama Allah itu amal yang ditujukan hanya untuk Allah. Amal yang bersih dari riya, amal yang bersih dari menoleh kepada selain Allah, kepada makhluk. Jadi di sini setelah membahas ikhlas pasal yang ke-11, ya musonef mengingatkan kepada para salik, para penempuh jalan sampai kepada Allah, berusahalah kamu sebisa mungkin
menanam wujud kamu, menyembunyikan keberadaan kamu dari ketenaran atau dikenal oleh orang. Jadi wong apik niku dudu wong sing dikenal mboten. Wong sing dikenal niku wong biasa. Justru mereka yang tidak dikenal oleh orang-orang umum apa istimewa dikenal ambek wong awam niku. Nggih. Justru kalau Allah mengistimewakan seseorang itu disendirikan sama Allah dari pandangan orang-orang yang awam, hanya ditampakkan pada orang-orang yang dikehendaki menjadi orang-orang khusus oleh Allah, baru ditampakkan. Nih, nah nanti itu pembahasan berikutnya. Nih, ya seperti pada umumnya apa-apa yang ada di luar itu kan barang sing murah-murah, ya. Barang sing apik niku didekek nggon nang jero. Diamanno, mboten ketok. Nah, umpama ditokno nang ngene orang yang layak, yang khusus, sing teko bos jeragan baru ditokno. Cari apa, Pak? Akik betaisin apa? Akik ndak, saya jamrut. Oh, ditokno nang jero. Jamrut drek. Sampeyan pajang. Barang api-api ya aja lara ati dinyang wong. Lah niki Allah tidak mau seperti itu. Ada orang-orang yang dia cintai tapi diremehkan oleh lesan-lesan manusia. Ya maklum, karena yang melihat, yang membicarakan orang-orang awam. Sampean duwe mercy, sampean dudukno nang tukang becak, ya diguyu. Apa meneh ditawakno omahe. Omar gorong M setengah ditawakno tukang golek rongsoan. Dinyang piro? Wala gak oleh tas 20.000 nggon. Omar rong M setengah dinyang 20.000, aja lara ati kowe. Jadi barang istimewa ini tidak akan ditampakkan kecuali kepada orang yang istimewa. Baru diwetukno. Nah itu kalau filosofi tanaman, pohon yang kuat itu apabila akarnya itu dalam, semakin dalam pohon ini semakin kuat, diterjang badai angin itu tidak akan goyah. Begitu juga buah yang dihasilkan, apabila akarnya itu menancap sampai ke dasar bumi, itu buah yang dihasilkan semakin sempurna. Jadi orang yang tidak dikenal bukan berarti dia orang yang tidak istimewa, boten. Nah inilah pandangannya wong awam. Wong awam ngoten niku. Dadi apa-apa sing umum iku iku hebat niku. Justru sing apik niku sing Allah iku zat sing sangat cemburuan sekali. Apabila dia mencintai hambanya, sangat dicintai, maka dia sembunyikan, kecuali kepada orang-orang yang juga dicintai oleh, baru ditokno. Ini mboten diketokno sembarangan. Nah, pokok kanggo murid siapapun jangan suka menonjolkan sudah, kamu tanamlah dirimu sedalam-dalamnya. Bagaimana caranya orang lain itu tidak tahu kalau kamu itu punya tanam sedalam-dalamnya dirimu. Nanti biar Allah sendiri yang menampakkan. Kamu nggak perlu menampakkan. Kalau kamu menampakkan, lah niki sing bisa yang banyak itu ini akan menjadi penghalang perjalanan kamu. Kamu merasa hebat, merasa bangga, lah niki menghentikan perjalanan kamu pada Allah. Terus berusaha
menyembunyikan keberadaan kamu dari masyarakat. Jangan mencari penilaian orang, jangan mencari penglihatan orang, jangan melihat pandangan orang. Tapi tetap berusahalah merasa cukup dengan pandangan Allah, penilaian Allah. Ini supaya ikhlas. Karena hanya orang-orang yang ikhlas yang mempunyai posisi yang mulia di sisi Allah. Dan inilah satu-satunya anak turun Adam yang tidak mampu disesatkan oleh setan, oleh iblis. Niku wong sing dikei mukhlis kali Allah, dikei ikhlas. Niki setan bersumpah di hadapan Allah, qala fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'ina illa ibadaka minhumul mukhlasin. Setan berkata kepada Allah, ya Rabb, demi sifat mulia, sifat agungmu, sungguh saya akan mengumpulkan, memenuhi semua anak-anak Adam, akan saya penuhi neraka-neraka engkau dari mereka, la ughwiyannahum ajma'in, kecuali illa ibadaka minhumul mukhlasin. Jadi hamba-hamba yang kau berikan ikhlas. Nah, salah satu tip-tip agar bisa ikhlas ya ini, melepaskan diri, membebaskan diri dari penilaian, pandangan, diketahui, tenar, populer, terkenal di kalangan masa niku ngerusak kabeh. Wis ta sampeyan oleh wis dikenal ambek wong pun ta longgone tok ditata. Ngomongnya ditata, kelambine ditata, si didelok niku napa menung ndelok Allah. Apa meneh murid sik jiwae mboten stabil, sik labil nggih. Murid niki gampang mabuk napa? Mabuk pujian, mabuk lem-leman, mabuk sanjungan. Nggih, sale durung mapan jian. Idfin wujudaka fi ardil humul. Tanamlah keberadaan kamu di tanah yang tidak tampak loh. Maksudnya nang jero lemah lah gak ketok. Ya apa sekirane ngono gak ketok. Mangane sampean ibadah ojo ditutupno, sedekah ojo ditutupno. Wis gak usah ngomong wis. Sembunyikan sebisa mungkin, andaikan sudah kamu sembunyikan sedemikian rupa, tapi tetap diketahui, oh gimana sikap kita? Jangan merasa layak untuk dihargai. Umpama sampean kaapiane diuri wong dilem. Kamu tetap rendah hatilah, tetap merasa tidak layak untuk dipuji, merasa amal kamu masih jauh dari kata sempurna. Tetap rendah, jangan sampai gak mancik lemah. Mbok sampe diceluk iblis gitu. Diceluk sundel bolong ya. Sing akeh kadang dilem niku lali, sampai gak mancik lemah nggih. Ini ku penyakit. Murid iku aja seneng dilem, mangane golek guru seneng nyeneni terus wis. Wis niku ndadekno mateng niku. Nggih. Sampean golek guru senengane dinina bobo niku wis kecele boleh pitik ngene. Bil khumuli wa ta'ay khumul iku adamu syuhrati, ora anane kuncara niku terkenal, tidak dikenal asyabi kang diserupakno bil ardi kelawan kaya tanah. Jadi khumul itu sesuatu yang tidak dikenal. Adamu syuhrah niku jenenge khumul. Tidak tenar, tidak populer, tidak masyhur. Itu diserupakan seperti tanah. Sesuatu yang ditaruh di bawah tanah kan tidak terlihat. Nah, mangane mendemo awakmu. Duduk mendem-mendem botol lho nggih. Mendemo nang lemah. Nggih, maksude niku tutupono, aja diketokno. Nggih, wis salah sampean keapian mesti nampak.
Kamu jangan khawatir. Kamu menyembunyikan sedemikian rupa, pasti Allah akan membuka. Ojo sampean buka dhewe kesane nggih. Keapian itu pasti akan tersebar. Tapi kamu tidak ingin, ngoten lho. Sampai Allah sendiri yang nanti menyebar. Nek wis Allah sing nyebarno, wis gak ono sing goyang wis. Iku tandha wis sip. Ngoten lho. Nang durung wayahe nguwa dipaksa nguwa. Penyakit niku. Lho sakniki. Pari-pari niku mestine petang wulan, sak wulan wis napa? Nggih. Jeruk, apel niku dipaksa kabeh sampe dikeki obat, dikeki. Ya suwonge gak karu-karuan penyakite. Coba biarin Allah yang bikin masak. Ini Allah sing gawe mateng. Ini sehat semua. Manusia yang ngono. Nafsu niku kan ingin ketergesa-gesaan nggih nang agak dikenal nang wah tapi yo gak dadi. Udah ikuti aja. Yang penting kamu berbuat baiklah dan kamu berusaha lepas dari penglihatan orang, penghargaan orang, penilaian orang. Andaikan kamu dihargai, dihormati, kamu jangan sampai terpengaruh. Tetap merasalah kamu bisa beramal ini adalah atas pertolongan Allah. Dan kamu merasa amal kamu masih banyak kekurangannya. Dan kamu merasalah kamu masih belum layak untuk terus turun ke bawah, jangan naik. Nah, nek sampean terus koyo ngenten iki cepet disenengi pangeran, ditarik ambek pangeran. Jadi tergantung. Wong suluk nang pangeran niku terkadang mau dikei cepet tutuk. Ono sing sampai tuwek brengose putih sampai untune entek gak tutuk-tutuk. Ono sik kae budal tutuk. Ini kan tergantung niatnya. Makanya sebelum kita melangkah niat ini penting. Sampeyan toto. Nggih. Niate ditoto. Nah, niat niku wis bener, sampean terus fokus dalam amal. Amal kamu harus kamu perhatikan. Kudu khusyuk, kudu tenang, dan jangan merasa amal kamu itu sudah baik. Merasalah amal yang kamu lakukan itu masih banyak kekurangan. Ini terus merendahkan diri. Wadafnu wujudika lan utawi mendem wujud sira, mengubur keberadaan kamu fihi ing dalam bumi khumul. Iku Allah tata'ato. Ya apa carane supaya gak dikenal wong? Ya aja ngelakoni perkara-perkara sing menarik perhatian. Jangan membuat insiden-insiden yang mengundang perhatian. Ya biasa-biasa mawon. Justru sing banyak mengundang perhatian jadi kenal itu sebetulnya mereka tidak layak untuk dikenal. Tapi ya manusia awam, mereka menilai itu secara penuh ketergesa-gesaan. Dikenal iki terkenal iki. Loh. Duduk barang sing ketok mesti apik nggih, justru sing kathah nek sing ketok niku barang sing murah-murah nggih. Berlian, mutiara. Nggih niku regane larang kaya ngoten niku ditandur nang pangeran niku nang segara sing paling nisor. Itu untuk mendapatkannya sebelum sampai di sana ini budone gede. Ketok iwak sing api-api, ketok karang sing api-api. Ini terkadang menipu. Sampai merasa silo, merasa senang, iki mandek. Akhirnya turun ke petuk mutiara wis kena iwak lohannya. Kena batu karang, kena pemandangan sing indah-indah nih. Mandek lho ngono. Jadi hijab niku mboten kok hijab niku dzulmah tok. Terkadang hijab niku nur. Duduk hijab niku maksiat, dosa, mendemai niku jelas iku nek iku hijab. Ngene iku sing dadekno awakmu abot ngedhep pangeran iku diantarane kakean dosa, kakean maksiat, sing dipangan mboten
Genah ngene iki sing ngebot abot berangkat nang pangeran iku jelas niki hijab. Tapi terkadang hijab niku rupa nur. Sampai dikai ilmu tambah alim. Nduk kono tambah dadine tambah males nang pangeran, tambah merasa cukup, merasa dikai tambah iman, tambah nggih amale tambah kebuka hijab tambah. Dan ini ya bisa menjadi penghalang kamu. Kelebihan-kelebihan dikai sugih, dikai ganteng, dikai sehat, pinten-pinten nggih. Wong sehat tambah digawe sepedaan cuculan. Wonten ta. Digawe pencolotan, gawe skuter niku lho ambek cuculan. Gawe sing apa itu gawe melayu ambek gelondongan niku. Oh, skateboard nggih. Lan skateboard iku mau enek nanggone sampe ngene undak-undakan. Lah iya kon niku dikeki sehat, digawe kaya ngono niku kok keplecuk kamu. Lah repot. Oh, nong dikeki sugih kadang-kadang biyen melarat soboe teng al-Islam. Jamaah 5 waktu. Larang sugih lho semestinya kan tambah sregep to. Wong sing dipangan iso ana cepak. Sarana cepak kendaraan iso tuku enak, enco. Iya, iso kari nyeluk Gojek tok wis teko wis gathik no nyet. Tapi faktanya kan justru wong niku nek dikeki nur, dikeki kelebihan bukan tambah ringan. Nggih, sing ana niku penghalang yang berat. Niku hijab tambah sing luwih abot niku hijab nur niki. Hijab kelebihan, hijab kesenangan, hijab ketenaran, termasuk tenar niki hijab napa? Rupa nur. Bukan hijab niku melarat, sumpek, susah belai yo niku yo. Nggih, niku malah hijab-hijab sing akeh malah ngejak nang pangeran. Sing akeh wong nglakoni maksiat iku ro iku salah, getun nangis selesai sudah. Nggih, tapi nek hijab nur niki sing metu sombong, sing metu ujub, sing metu nggih nafsu niki semakin tambah kuat. Niku hijab sing sulit. Nggih, dilawan niku sombong niku sifat sing paling dibenci kali pangeran. Ane berhati-hatilah Anda yang diberikan kelebihan. Kelebihan fisik, kelebihan jasmani, kelebihan rohani, kelebihan harta, kelebihan istri, kelebihan anak niku hati-hati. Ya saya bojone akeh rada mlete biasa. Anake akeh gaya. Padahal niku amanat nggih. Asbab asyurab. Ya apa carane kepingin boten dikenal kali tiyang? Ya kamu jangan melakukan hal-hal yang membuat dikenal. Ngoten lho. Ojo gawe goro-goro, ojo gawe insiden-insiden yang menarik perhatian. Bi antarido. Lawan yento mapakno sira, ngedepno sira nafsaka ing awak sira. Lil manasibi maring ngejar pira-pira kederajatan menungso. Wadakno lalar gawe enak mulang ngaji nyalokno partai, nyalokno kepolo, nyalokno niku lak mbukakno kok. Lah ya kon niku lho, wis enak gak dikenal, kepengin dikenal maksudmu ya apa cek diruwi wong ngono ta nggih. Niki membuka diri, membuat sebab-sebab agar dilihat orang, diketahui orang. Seperti ini ngedepno awake lil manasib. Golek kedudukan di masyarakat. Ini wow ngedekno partai, melok partai, nggak organisasi, nawakno supaya diangkat dadi kok, dadi bendahara, dadi RT, dadi RW. Nih, engko RT ini nggak tahu setor bendahara melu ya. Aduh, lah kok dhewe lah apa. Wa ghairi ya. Lan liyane mengkono-mengkono manasib wis wae. Jangan menawarkan dirimu pada suatu hal, suatu tempat yang bisa diketahui banyak orang. Jadi cari tempat-tempat yang tidak menarik perhatian orang lah. Mimma sanging barang fihi kang iku tetep ing dalem intisarus siti utawi gumelare sesebutan. Itu yang menjadikan
nama kamu banyak-banyak disebut, banyak diketahui, banyak didengar, nah niku disebut. Oh tambah seneng saiki gambare dipajang temu di pundi ya. Lah iya. Andaikan sak gambar niku dipajang jejer Ka'bah, mulang aja ojo rumangsa seneng. Apa meneh gambare dipajang jejer gendera ya. Gendera abang biru, waduh. Nggih. Ana apa tambahan terusan? Oh niku lho, gambarmu dijejer masjid niku aja ngrasa apa meneh gambar jejer gendera. Oe, tambah njaluk dipajang nang ndi nggih. Bengkel dipajang, RW dipajang nggih. Lah iya maksudmu yo apa dikenang? Iki repot tamano. Nggih, idfin wujudaka fi ardil khumul. Ingat, fama nabata mimma lam yudfan la yatimmu nitaju. Segala sesuatu yang tumbuh dari sesuatu yang tidak ditanam itu buahnya, pohonnya itu tidak akan sempurna. Nah, lek kepingin wite niku sempurna, wohe iku sempurna. Maka mulailah dari menancapkan akar itu sedalam mungkin. Tambah jeru sampean tambah nyengit tambah mumbul tambah. Wit-witan dukur niku nggih niku oyote jeru. Nggih, wohe wit-witan sing legi sing sedep enak niku oyote jeru. Sing oyote cekak-cekak niku nggih sepet-sepet niku pun. Sing wite gondok-gondok gak iso dukur niku nggih oyote napa? Nggih, wonten jeru. Nek kepengin dukur melip. Nah, terus nek diruwi wong ya apa? Wis gak ngetok tapi diruwi. Gini ku jangan merasa layak untuk dipuji, jangan merasa layak untuk dihargai, jangan merasa senang untuk dikenal. Ini kudu. Asing ada kadung diruwi kan wah anjene awak dhewe. Ah niki sing rusak. Ada seorang sahabat sing jenenge Abu Ubaidah bin Jarrah. Abu Ubaidah bin Jarrah niki sahabat sing disebut Nabi dijamin masuk surga. Nabi pernah dalam satu hadis menyebut ada 10 sahabat yang dijamin masuk surga, tapi bukan berarti 10 tok. Niki Nabi pernah menyebut secara vulgar, secara jelas. Abu Bakrin fil jannah, wa Umar fil jannah, wa Utsman fil jannah, wa Ali fil jannah, wa Talha bin Ubaidillah fil jannah, wa Zubair bin Awam fil jannah, wa Abdurrahman bin Auf fil jannah, wa Sa'ad bin Abi Waqqas fil jannah, wa Sa'id bin Zaid fil jannah, wa Abu Ubaidah bin Jarrah fil jannah. Tirmidzi an Abdurrahman bin Auf. Jadi Abu Bakar iku besok nang swarga, Umar besok nang swarga, Utsman besok nang swarga, Ali besok nang swarga, Talha bin Ubaidillah teng swarga, Zubair bin Awam teng swarga, Abdurrahman bin Auf teng swarga, Sa'ad bin Abi Waqqas teng swarga, Sa'id bin Zaid teng swarga, Abu Ubaidah bin Jarrah niku teng swarga. Oh, sing kula bahas sing nomor 10 niki. Abu Ubaidah bin Jarrah niku disampaikan Imam Al-Ghazali di dalam kitabnya Minhajul Abidin. Beliau pernah mengatakan ma ra'aitu qattu hakiman illa qala li fi akhir kalamihi in akhbabta an tu'rafa in akhbabta alla tu'rafa fa anta minallahi ala balid. Abu Ubaidah mengatakan tidak ada satupun, aku tidak pernah melihat seorang yang bijak yang aku temui kecuali di akhir katanya selalu berpesan kepada saya. Beliau mendapatkan pangkat sampai dukur kayak ngenten iki, mlebu swarga dijamin kali Gusti. Itu bukan dengan cara yang mudah beliau selalu dipesan oleh orang-orang yang bijak. Ma ra'aitu qattu in akhbabta alla tu'rafa fa anta minallahi ala balin. Jika kamu cinta, in akhbabta, jika kamu senang, alla tu'rafa ing yen to mboten dikenal sira.
fa anta minallahi ala balik. Kalau di dalam hatimu ada perasaan, kamu tidak merasa senang kalau nama kamu diketahui oleh orang, dikenal oleh orang, tersohor di hadapan ini ku nang jero dodomu gak merasa seneng. Nggih, apa meneh tambah golek dikenal nggih. Wong sampean niku lho, sampean nyinggit pisan kok dikenal ambek wong tapi kok mboten ngerasa seneng. Fa anta minallahi ala balin, maka ketahuilah sesungguhnya kamu di sisi Allah mempunyai kedudukan yang mulia, kedudukan yang baik. Jadi wong nek kepengin duwe pangkat sing mulya, pangkat sing apik nang pangeran, aja duwe rasa seneng nang ati lamun apalagi mencari dikenal. Umpama dikenal ambek wong ngono ae lho, sampean seneng wis gak duwe pangkat nang pangeran. Jadi jangan rasa senang. Meskipun nama kamu dikenal di sana sini, disanjung, dielu-elukan, padahal dudu wong Jakarta. Wong Surabaya elu, dielu ya lek Jakarta, elu mau kemana? Kamu meskipun dielu-elukan, kamu tidak merasa senang. Maka ketahuilah kamu orang yang mulia di sisi. Jadi wong mulia niku mboten kepingin dirui wong. Andaikan dirui wong dia di dalam hatinya gelisah, susah, tidak senang. Wong biyen niku nggih nek kathik namanya tenar dikenal langsung apen-apen goro-goro gawe maksiat. Nggo nyolong kutang, nggo nyolong kathok ngoten. Nggih, untuk menutupi napa? Menutupi keistimewaannya. Dia membuat goro-goro. Saniki mboten. Awake gak sepiro pantes gaya gawe wong sandangane wong-wong sing pantes dilem. Padahal dia mboten cocok ngaji gak entos apa gak entos nggih. Tapi nggawe pakaian-pakaiane wong sing entos Usah niki mangane kudu hati-hati. Barang sing akeh polesane, barang sing ketok apik nyolok niku biasa elek jerone. Nih, nek wong sing asin niku wis gak ada polesan. Wis apa onone mboten kakean dan mboten bertele-tele biasa. Nek kakean bertele-tele iki niku wis kakean unek-unek niku nggih. Kakean jurusan, gak ngalor gak ngidul. Intinya begini, sampeyan niku ojo senengane ngetok-ngetokno amal. Nek iso singitno amal. Dene sampeyan ketok nggih wis disingitno jek ketok. Ya niki solusinya jangan merasa senang. Dan jangan merasa layak untuk dipuji. Tetap merasalah amal kamu itu masih sepele, masih tak bernilai, masih banyak kekurangannya. Dan kamu merasa amal kamu ini bukan kamu yang berbuat. Ini semua atas pertolongan supaya mboten muncul sifat sombong, sifat ujub. Sampai niki berdiri di atas landasan la haula wala quwata illa billah. Kita tidak punya daya, tidak punya kekuatan. Terbebas dari maksiat, bisa melakukan ketaatan kecuali semuanya itu karena ditolong Allah. Lah terus sampean niku lho dilem ambek wong rasa bangga niku tekon ndi wong sing kerja dudu sampean. Iku kabeh sing nglakokno sinten? Allah, kudune malu dong. Semestinya orang itu memuji kepada Allah. Lah kok memuji kepada kamu? Kamu malu dong. Ya Allah, tiang-tiang kula Allah pokok ngelem kula Gusti. Kula ni padahal gak entosno kula saged entos niki jenengan. Seharusnya engkau yang layak untuk lho semestine ngoten. Lah kok tambah diakoni. Anjene awak dhewe, Bro. Sembayang bengi ali. Lha niku lak amale pangeran tapi sampean aku kurang ajar niku. Makanya ini gak disenengi pangeran. Nek pin sing senengi pangeran sing itno. Dene diri wong balekno maneh nang pangeran. Nggih, sampean susah. Fa in salakta mongko lamun ngamba sira atoriko ing dalan ba'da syuhratika ing dalam sakwise dikenal sira terus ya apa aku kadung dikenal ngeten iki. Nggih sampean singit-singit akhirnya dibuka kali Allah. Jret. Orang tahu siapa kamu. Diceluk kono, diceluk rono. Kokon ceramah, kokon ngaji, tetap jaga adabnya. Jangan sombong, jangan ujub, tetap merasa
kamu bisa beramal itu semua atas pertolongan. Nggih sing kata wis kadung dikenal iki lali daratan nggih. Wis gak mancik leman niku sing bahaya dudu menungso mulia. Nggih niku jenenge mak lampir. Fal wajibu. Iki ya apa? Lek kula pun mlaku tapi wis dikenal. Ya apa iki? Napa kula kudu singitan gak iso masih kita nang nduk jenengmu wis dikenal. Nggih, padahal wis nyengit-nyengit gak kepingin kok kan akhir saiki diundang rono tuundang rono. Nggih. Untuk memberikan kajian-kajianku ya apa sikapku. Nggih, dikandani kali Syekh Ibnu Athaillah, fa in salakta at-tariqa ba'da syuhratika. Ketika kamu suluk setelah kamu sudah dikenal namamu oleh banyak orang, ya fal wajibu. Mongko te perkara kang wajib alaika ing atase sira iku at-tawadhu, tetap rendah hatilah kamu, jangan merasa layak, tetap nggih manci lemah, tetap menginjakkan kaki di nggih rasa rendah, jangan merasa mulia, merasa hebat, jangan. Wa alla taro, lan yang kedua yen to ojo ningali sira linapsika maring awak sira makoman ing duwe pangkat. Kamu harus tanamkan dalam hatimu, kamu itu tidak layak mendapatkan wis gak layak dapat pangkat, gak layak duduk di apa yang kamu dapat saat ini. Jadi kamu melihat diri kamu itu tidak layak mendapatkan makom, pangkat, keduduk. Yang ketiga, wala taro, lan ora ningali sira ma ing barang anta kang utawi sira fi kufihi tetep ing dalem ma minal manasibi saking pira-pira kedudukan masyarakat wa ghairiya lan liyane manasib melihat syai'an ing suwiji-wiji aziman kang gede. Yang ketiga, sikap yang harus diambil ketika kamu sudah dikenal sama orang, kamu jangan melihat kedudukan yang diberikan orang kepada kamu itu sesuatu yang istimewa. Anggapan itu sepele kecil, ge opo sih? Masih wong sak kenjeran gendong sampean. Nggih. Tapi ambek pangeran dijungrakno, apa nilaine? Nggih, mendingan wong sak kenjeran iki mungsuhi sampean, tapi sing penting Gusti Allah niku ngelem. Jadi sebanyak apapun dunia yang ada di tangan kamu itu kecil. Nggih. Karena Allah sendiri yang menyebut dunia itu barang sing tak bernilai, kecil sekecil fama mataul hayatid dunya illa qalil. Tidak ada kesenangan, tidak ada kenikmatan dunia kecuali sangat sedikit sekali. Meskipun sampai dielulukan wong sak Indonesia, Ustaz UAS, Ustaz itu jangan membuatmu merasa besar, tidak anggapan. Opoai kedudukan yang kamu dapat di dunia ini itu sesuatu yang jangan dianggap sesuatu yang besar. Jadi Allah taro ma anta fi minal manasib wa ghairiya syai'an aziman. Jangan kamu melihat itu sesuatu yang besar. Anggap itu sesuatu yang sepele, yang tak bernilai, yang tidak berharga di mata kamu. Oh niku aman sampean. Bal taro balik ningalono sira anal khaira ing sak temene sedaya kebagusan iku fitarki tetep ing dalem ninggal ma anggapan justru sing paling apik ya tetep gak dikenal. Ngaten lho. Dadi nek wis dikenal ambek wong, dilulukan, dikei pangkat, anggap sanjungan orang, kedudukan yang diberikan oleh orang kepada kamu itu anggap sesuatu yang kecil. Nggih, tetep sing apik niku mboten dikenal, tetep sing apik niku gak dikei pang. Nah, niku tumbuhkan dalam hatimu. Ini supaya sampean tetep berjalan di jalan yang benar sampai ke hadirat Allah. Ingat lho nggih, niki yo hijab ngeten niki. Hijab bangsa nur ngeten niki. Justru hijab sing bangsa padang-padang ngeten niki sing angel. Nek hijab bangsa peteng-peteng niku gampang. Sing akeh wong sadar nek iku salah akhire getun nangis nyesel njaluk sepura beres. Nek koyo hijab sing padang-padang ngeten iki sing angel sugih pangkat dikai ilmu, dikai pinter, dikai wong hormat sampai sampean lho niku terkadang ngendhek sampean budal nang Gusti berhenti di situ, tidak sadar kalau itu penghalang.
Lakin la tatruku, tetapi ne aja ninggal sira hu ing ma illa bi isyarati ustadika, kecuali kelawan isyarat saking guru sira. Terus ya apa Gus, kula niki pun dikenal, dipanggil sana dipanggil sini, ya jangan kamu tinggalkan, tetap kamu jalani. Yang penting satu, kamu tetap rendah hati. Yang kedua, kamu tidak melihat kamu merasa layak duduk di situ. Yang ketiga, anggaplah itu sesuatu yang kecil, bukan sesuatu yang besar. Sing luwe apik tetap gak dikenal karo di. Sudah kamu jalani. Jangan kamu tinggalkan kecuali kamu diperintah sama gurumu. Nah, tinggal harus jangan tinggal. Atau ada isyarat-isyarat ilahi lek durung duwe guru. Lek durung duwe guru sing ngandalno wangsit niku wau nggih. Tapi rawan. Bisa jadi wangsit iku teko pangeran, bisa jadi teko Dul Gobes ya. Sing kadang teko Mbak Ganong niku sing teko. Jo, terusno nggih. Niku padahal jin sing ngurusi. Nggih, iki mangane gak duwe guru niku rawan. Wah aku toleh wangsit iki teko wah wis jin iso nggih sing kata jin. Wangsit teko pangeran iki betul-betul dari hati yang bersih. Ini sulit. Summa daraba nuli kari-kari gawe contoh sapa ke musonep lidalika mari mengkono madzukir masalan umpamane dikauli iklan daune ke musonep famanda batah mimma lam yutfan la yatimu nitaju. Kemudian ya musonep memberikan gambar iki lho contone. Apa-apa barang sing muncul nang ndukure lemah niku wit-witane gak iso jejet siji. Loro wohe gak iso api. Ini begitu juga orang ketika tampil nampak di khalayak umum, maka dia keberadaannya tidak setangguh seperti orang yang menanam dirinya, dan apa yang disampaikan itu tidak menghasilkan atau mudah difaham, mudah didengar, bisa memberikan perubahan di dalam hati kan. Kan iku kudu sing sampean undang, sing sampean golek iku wong sing gak dikenal. Dikenal iku gak ono kaya pun. Wis ta lah, gak ono asile nang ngene masyarakat. Sampeyan cari. Orang yang tawadhu, orang yang tidak merasa layak dihormati, orang yang tidak menganggap dunia ini sesuatu yang besar, iku sampean goleki wis. Iku kongkon tutur-tutur nang omah sampean lek sampean duwe gawe. Lek sampean nek iso kan tuturana dhewe nggih. Oh sampean goblok nuturi wong diguyu. Lah sampean nyeluk congore wong dikongkon tutur, tapi aja diceluk tok wade wong nyele congor no. Lah sangono. Nggih. Niku lak sampean nyele napa? Nyele lesan kanggo nuturi di sampean eman-eman ngumpulno wong wis kalem biaya. Dadak napa meneh nanggap ludruk ya. Ditanggapno wayang, waduh sampai itu gak tambah oleh ganjaran, tambah nandur dosa. Wis kok adat yang pama mengkotai barang nabata kang cukul apa ma minal habbi saking benih, mimma saking barang lam yutfan benih wiji sing boten ditandur dan pendem apa ma iku layatimu ora bisa sempurna apa nitaju wae ma bal yakhruju balik cukul apa hab apa ma dhaifan kali apes gampang rubuh musfarron terkang kuru boten lemu boten seger ngene iku oyote boten jeru nggih layun tafa'u tur kang ora bisa dialap manfaat apa bihima al intifa'a kelawan dialap manfaat atama kang sempurna wa idza lam yanbut lan tatkalane ora cukul apa ma ya fal ghalibu mongko te kapra-kaprai iku ayal takitau yen to nemu ing ma apa to irumanu kadang-kadang dicocok manuk jret ya nggih durung sampe ngadeg robo. Nggih, akhire nggih dicocok manuk. Nek kepengin melip. Aja ngetok. Dene sampean kok diketok.
Delok ambek wong ojo rumangsa pantes, nggih. Tetap jangan merasa lebih baik dari orang lain. Terus tetap yang kamu anggap lebih baik itu tidak dikenal daripada ini supaya tetap selamat, nggih. Supaya tetap langkah kamu menuju Allah itu tidak terganggu, tidak terhenti, tetap berjalan. Palayun tafa'u mongko ora bisa den alap manfaat apa bihi manabata aidan. Wa kadzalika wallahu a'lam bissawab. Muga-muga kali Allah kita ditadosaken kawula ingkang nggih tawadhu, boten seneng kali kepangkatan, nggih keduniawiaan, nggih lan mugi-mugi dene sampeyan dikai pangkat, dikai dunya sing berlebih, nggih jangan sampai kita menganggap itu lebih baik daripada sampean ditarik nang Gusti. Pokoknya tidak ada yang baik. Wala dzikrullahi akbar, yang paling besar, yang paling istimewa adalah apa-apa yang berkaitan dengan Allah. Yang berkaitan dengan selain Allah, walaupun besar, itu tidak bernilai di mata Allah. Itu kecil. Apapun yang ada pada diri kamu, pangkat, dunia, jabatan, jangan kamu anggap besar, itu anggap sepele, anggap kecil. Lah, sampai kalau tetap konsisten di sini, maka kamu akan menjadi orang yang mulia, orang besar di mata Allah. Dadi wong sing gedhe nang di sisi Allah itu mereka-mereka yang menganggap besar apa-apa yang ada di sisi Allah. Apa-apa yang tidak dianggap besar oleh Allah, dia anggap kecil. Itulah orang yang besar di mata Allah. Nek barange pangeran sampean anggap cilik, sing dianggap cilik ambek pangeran sampean gede-gedekno. Itulah orang yang rendah di mata Allah. Nggih, kali Allah diparing paham. Amin Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi wa ala ya rabbi bil mustafa balil maqasidana sallim wa barik alaihi wa ala alihi astaghfirullah astaghfirullahalazim wal hayyul qayyum astaghfirullah wa 'allimna ma yanfa'una zidna ilman nafi'a
waj'alna ya Allah min awliyaikal muttaqin wa isriyal muqim wa ibadikas shalihin wa ahli ta'atika ajmain wa aminna fitnatil mahya wal mamati wa fitnatil masih dajjal wa fitnatil qabri wa adzabihi wa minal faza'il akbar yaumiddin wa min adzabin nar waghfir lana liwalidayna wa limasyayikhina warhamhum kama rabbawna shighara واختم لنا بالإسلام واختم لنا بالإيمان واختم لنا بحسن الخاتمة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت باسمك الأعظم ورضوانك الأكبر برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل منا الله يسر الفاتحة لا رحمة إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط